Á næstu vikum ætlum við að fjalla ítarlega ýmis mál sem tengjast væntanlegum kosningum. Við byrjum á máli sem hefur verið mikið rætt þótt almenningur virðist varla nokkru nær. Já, við erum að tala Evrópusambandið en Lóa Pind Aldísardóttir ákvað að kanna til hlítar hvað aðild þýðir fyrir okkur Íslendinga og fá sérfræðinga til að segja okkur það á mannamáli. Það satt að segja ögn erfitt að finna fyrir ástríðu gagnvart Evrópusambandinu. Tákmyndir þessa báks, risablokkir með óteljandi skrifstofum, nafnlausir menn í jakkafötum fá alla hjörtu margra til að slá hraðar. En hún virðist færast óðfluga nær stundin þegar við hér upp á Íslandi þurfum að ákveða hvort við viljum vera með eða ekki. Og þótt Evrópuskýrslunum hafi rengt yfir okkur síðustu árin, þá maður einhvern veginn litlu nær. Næstum allar segja að matarverð eigi eftir að lækka við inngöngu 10 til 25% og Finnar segja að matur hjá þeim hafi lækkað 11% við inngöngu. En einstauðir, annars brauð, fæstir ber á móti því að lækkun á matarverði yrði á kostnað bænda. Og svo það fiskimiðin, verðtryggingin, krónan, kostnaðurinn, báknið og öll lögin. Bara upprunalegi EES-samningurinn í þessari bleikubók upp á 1460 síður og þá eru ótaldar allar viðbæturnar, reglurnar og viðaukarnir sem eru geymdar í brúnum kössum hér í þýðingamiðstöðinni og á netinu. Og ef við göngum inn, þá eigum við eftir að innleiða 13 af 35 málaflokkum sem Evrópusambandið setur reglur Fimmtungur þjóðarinnar var ekki búinn að gera upp hugsun á því hvort við ættum að fara inn eða vera úti í síðustu könnun Stöðvar 2. Fylgi við aðild hefur rokkað á tugum prósenta síðustu mánuði og það því morgunljóst að margir eru tvístigandi. Ég ákvað því að halda í smá leiðangur, spyrja, forvitnast, leita svara, kanna hvort fólk væri spennt fyrir því að þessi fáni fengi að blakta við hliðina á þessum hér. Alls ekki. Já, ég hef nú verið frekar hlynntur fyrir því. Nei, ég get nú ekki sagt það. Mér finnst það spennandi. Nei. Já, ég hef alltaf verið Evrópusinni og talið að við ættum að láta það reyna. Mér finnst bara fyrst að þetta kostum er glata og við getum alveg prófað eitthvað nýtt. Ég meina, út af hverju ekki. Ég meina, við höfum alltaf vinna enga tapa, sko. En það voru ekki allir svona gallharðir í afstöðu sinni. Ég bara ekki viss hvað í þessu felst. Ég mjög spenntur fyrir því að við göngum til leiks til þess að afla okkar þeirra upplýsingar sem að íslenska þjóðin hefur hingað fram að þessu ekki fengið að vita. Ég spenntur fyrir að fá að vita hvað við fáum ef við getum gengið þar inn. Ég hef bara eiginlega ekki, veit ekki neitt hvað máli snýst. Ég bara veit það ekki, ég áttur að fá fullt af meira upplýsingum það. Maður veit ekki hvað við græðum á því og hverju töfum á því. Við þurfum náttúrulega að vita hver eru kostir og hver eru gallar þess. Því að mér finnst ég bara engan við vita nógu mikið Evrópusambandi til þess að geta tekið einhverja ákvörðun sem að kannski bindur okkur ókomna tíð. Fólk að hlaupa af stað allir, já, gerum þetta. En vantar meiri svona, upplýsingar til að taka upplýsta ákvörðun. Þetta ekkert grín. Þetta var viðkvæði hjá næstum öllum sem við hittum. Við vitum ekki nóg og þó erum við líklega æðimörg að fara að greiða atkvæði með og móti bláa bákninu í suðri eftir fáeinar vikur. Að mér sögðu nærri 62% þjóðarinnar í Capacent-könnun í febrúar að afstaða stjórnmálaflokkana til ESB og evru myndu hafa áhrif á hvernig þeir greiddu atkvæði. Og þá víst ekki annað að ræða en að kalla út stórskotaliðið góðkunningja Evrópuumræðunnar. Við byrjuðum á því að banka upp á hjá Evrópusérfræðingnum Eiríki með fangi fullt af spurningum okkar og annarra. Myndu skattar hækka? Nei. Ég hef rosalega ágjörða líka af stöðugum innflutningi á fólki að það bara flæði yfir landið okkar. Munu útlendingar eiga meiri möguleika að koma hingað og fá vinnu? Það allt í EES nú þegar. Þannig það mun ekkert breytast? Nei, það mun ekkert breytast. Og nú ég að kenna listgrein og það dýrt að fara erlendis í nám. Verður ódýrara fyrir Íslendinga að fara í nám, háskólanám? Bara í Bretlandi. Og ef það kostar mikið, þá verðum við að standa áfram okkar á eigin fótum. Ríki greiða það bil 1% af landsframleiðslu til Evrópusambandsins. Það það bil 10 milljarðar á ári, cirka. Samkvæmt endurgreiðslukerfi Evrópusambandsins að þá
munu koma 7,5 milljarðar tilbaka. En nota bene þeir koma út til aðila í íslensku samfélagi en ekki í ríkissjóð. Þeir geta fara út ríkissjóði en koma tilbaka til bænda, til rannsóknarsamfélags og svo framvegis. Þannig að þarna nettómunur upp á 2,5 milljarða. EES-samningurinn og EFTA-samstarfið kostar okkur í dag 1,5 milljarð. Þannig að nettóaukningin sem Ísland myndi greiða við aðild að Evrópusambandinu þá 1 milljarður. Það húsnæðismál. Já, það var til dæmis vextirnir. Það aldrei útskýrt hvernig, gerist það bara sjálfkrafa við það að ganga í Evrópusambandið eða vextir bara lækki? Þetta svona einfalt? Ég trúi því nú ekki. Þetta langur ferill að taka upp evru. Það ekki nóg að ganga bara í Evrópusambandið. Heldur þarf að uppfylla mjög ströng efnahagsskilyrði í það minnsta 2 ár eftir inngönguna áður en þú getur fengið evruna í hendur og við erum ekki nándar nærri að uppfylla neitt af þessum skilyrðum núna, þannig að þetta í langri framtíð. Nú ákváðum við að leita líka álits höfuðpurs andstæðinga aðildar. Og það alla líkur á að það muni líða kannski 10 ár þangað til að við uppfyllum skilyrði. Þannig að ég lít svo á að þeir sem segja okkur að við að ganga í Evrópusambandið til þess að fá hér evru, þeir eru bara að veifa tálbeitu. En staðan náttúrulega bara einfallega svo að á evrusvæðinu eru miklu lægri vextir og þar ekki verðtrygging. Sko, verðtryggingin bundin við verðbólgna krónu og þegar hún farin, þá verðtryggingin farin. En hún líka bundin við íslenskt efnahagslíf ef við náum þessum skilyrðum fyrir myntbandaleginu, þá erum við komin í stöðuleika og jafnvægi, þannig að við getum í sjálfu sér drepið verðtrygginguna án þess að gangi í Evrópusambandið, ekki satt? Já, þá ef að menn geta sýnt fram á krónan geti dugað hér til framtíðar. Ok, stöldrum aðeins við. Það blessuð krónan. Margir hafa lýst hana dauða. Miðlurinn handbúnda krónu. Það evran á evruna. Hvort við græðum að evruna eða hvað ekki? Ég náttúrulega sé að myntin okkar ónýt. Fólk eins og að fjarri því að vera sammála með hverju við ættum að borga í framtíðinni. Þó hafa upp undir 70% þjóðarinnar sagt á síðustu mánum að þau vilji kasta krónunni. Við röltum í Seðlabankann og spurðum aðalhagfræðinginn hvaða kostir væru í boði. Þetta kannski ekki ýkja æsileg umræða, en þetta púlsinn í Evrópu umræðu Íslands í hruninu. Spennið því beltin og sperrið eyrun. Fyrstur þá þessi kostur að halda áfram með núverandi kerfi. Það ýmsir kosti við það. Fyrsta lagi það að við erum náttúrulega búin að ganga í gegnum alvarlegt efnahagslegt áfall. Gengi lækkar og hjálpar okkur að komast á fæturnar aftur. Og þetta eru mjög mikilvæg rök og góð. Ok, þannig að fljótandi gengi getur hjálpað okkur upp úr kreppu. En hei, hrundi ekki krónan og bankarnir meðal annars að því að gengið flauta á markaði fyrir ósvífna spákaupmenn? Vandinn hins vegar sá, ef gengið orsök að einhverju leyti þessa vanda, að þá geta verið veigamikil rök fyrir því að taka upp annan gjaldmiðil. En ef við býðum með að kasta krónu og fyrst fljótandi gengi kannski ekkert mjög sniðugt, hvernig gætum við haft hemil á okkar íslensku krónu? Við getum tekið fastgengistefnu, einhliða. Það svipað við vorum með hér fram til 2001. Mín skoðun svo að ef að á að vera hér frjálsir fjármagnsflutningar sem að hlýtur að eiga að vera hér vonandi sem fyrst, að þá mun þetta ekki virka mjög lengi. Hvernig yrði Ísland ef að hér yrðu ekki frjálsir fjármagnsflutningar og gengi fest? Ég held að sá möguleiki sé bara ekkert einn fyrir hendi. Við erum þá að brjóta alla alþjóðlega samninga, til dæmis Evrópska efnahagssvæðið. Hinn kosturinn væri sá að það yrði tekin upp eitthvað svona tvíhliða fastgengistefna. Segjum við evruland, þar sem Evrópski seðlabanki myndi tryggja gengisfestina líka. Það eins og í Danmörku. Vandinn eins og að sá að Danmörk í Evrópubandalaginu þar. Ísland það ekki og ég sé engan raun hafa möguleika á því að Evrópski seðlabankinn væri tilbúin til að taka slíka skuldbindingu á sig gagnvart landi sem utan Evrópubandalagsins. Þannig að mér finnst þetta ekki raunhæfur möguleiki. Gott og vel. Ef við kostum krónu, hvað þá? Og þá hafa 2 möguleika verið nefndir. Fyrsta lagi að taka einhliða upp annan gjaldmiðil.
Það ekki skynsamlegt að taka upp gjaldmiðil sem vegur mjög lítið í okkar utanríkisviðskiptum eins og bandaríkjadollar eða norska krónan. Tökum sem dæmi að við varum með norsku krónun og olíuverð myndi hækka mikið sem myndi styrkja norsku krónuna. Það hefði mjög alvarlega afleiðingar fyrir okkar útflutningsiðnað. Þannig að við viljum tengjast gjaldmiðlinn sem skiptir okkur töluverðu máli og þar örugglega evran lang veigamest sem vegur helming okkar utanríkisviðskipta. Ég hef eins og verulegar efasemdir við það að taka upp einhliða evruna. Það að hafa ekki bakhjarl fyrir fjármálakerfið geti komið okkur í verulegar ógöngur. Sumir hafa bent á það að það skipti ekki máli því að það sé raun og veru ekki Seðlabanka sem að sé að aðstoða innlenda fjármálakerfið, heldur stjórnvöld. Og ég hef tventið það að í fyrsta lagi held ég að það sé einfaldlega ekki rétt. Og í öðru lagi, jafnvel þó þetta væri rétt, þá skiptir það engu máli hvort að það stjórnvöld, Seðlabankinn eða KFUM sem að aðstofa fjármálakerfið. Lykilatriði að þessi aðili hafi tryggan aðgang að þessum gjaldmiðli sem að notaður sem við aðstofanir, lausafjáraaðstofana. Og það ekki tryggt ef við tökum upp einhliða evruna. Best væri við núverandi aðstæður að sækja aðild að Evrópubandalaginu og taka upp evruna í kjölfarið. En þetta náttúrulega bara mín prívat skoðun. En snúum okkur þá aftur á einu stærsta hagsmunamáli heimila og fyrirtækja, hvort raunvextir myndu lækka til framtíðar eftir inngöngu. Eiríkur fullyrðir að þá fari í gang aðlögunarkerfi sem hægfara auki stöðuleikann. En það ekki sömu vextir í öllum evrulöndum og einna hæstir hjá mjög skuldugum ríkjum. Það sama á áreiðanlega við Ísland á næsta árum að við verðum mjög skuldsett og þar alveg þurfum við að lifa við hærri vexti heldur en lönd eins og Þýskaland. Verðbólgan verður hins vegar að meðaltali svo sama hér og á Evrulandi. Og það þýðir að miðað við árangur síðustu ára hér á landi að þá má ætla að verðbólgan verði töluvert lægri til lengri tíma hér á landi. Sem sé, hér yrðu eitthvað lægri raunvextir, þar af leiðandi ódýrari lán, segja þeir. Og svo náttúrulega það með fiskinn okkar. Ég hef áhyggjur af okkar auðlindum. Hvar við stöndum í sambandi sjávarútvegsmálin. Snúum okkur þá stærsta bitbeinu, hvað verður fiskinn? Við köllum þá að sjálfsögðu til talsmann útgerðarmanna. Ég held að það sé ljóst að við gengjum í Evrópusambandið að þá yrðum að gefa eftir forræðið á auðlindinni. Þessi yfirráð yrðu einfallega flutt til Brussel. Ég myndi aldrei samþykkja samning fyrir mitt leyti sem að myndi hafa þær afleiðingar. Ég held að Íslendingar geti vel farið fram með það markmið að fiskimið Íslands og efnahagslögsagan einfallega tekin út fyrir sviga í slíku samstarfi. Við myndum fara fram á að efnahagslögsagan gerða sérstöku stjórnsýslusvæði þannig að yfirráðin væri í íslenskum höndum en ekki í höndum Evrópusambandsins. Það eru margar þjóðir sem hafa óskað eftir því að þeir fengju varanlegar undanþágur frá yfirráðum Evrópusambandsins yfir sjávarauðlindu þeirra. Allir hafa fengið sama svar. Nei. Ég sé engan möguleika að við fengjum undanþágu á því. En það ekki þar með sagt að við myndum ekki veiða hérna áfram. Það myndi ekkert fara hérna alltaf hliðin á einni nóttu. Við varum líka að framselja réttin til að gera fiskveiðisamninga við önnur ríki. Erlendir aðilar getur keypt hérna sjávarútvegsfyrirtæki og það í sjálfu sér ekkert flókið að gera út frá Evrópu. Á Íslandsmiðum það var gert hérna öldum saman. Þetta stórkostleg áhætta. Þegar við höfum ekki lengur vald yfir auðlindinni, þá getur allt gerst. Ef þú ættir að draga upp mynd af Íslandi, segjum 10 árum eftir inngöngu í Evrópusambandið, horfandi út frá sjávarútveginum, hvernig myndir þú sjá Ísland fyrir þér og atvinnulíf þess? Ég held að það myndi örugglega vera komið hérna erlent eignarhald á sjávarútveginum. Það hérna miðstýrður sjávarútvegi frá Brussel þar sem við hefðum lítið málin að segja. Það geti jafnvel verið komið þannig að við hefðum ekki heimild til að veiða ákveðna fisktegundir sem við erum að veiða núna. Þetta kannski að rífa og tæta niður sjálfstæði okkur og við sem einstaklingar hér á Íslandi, við viljum ekki láta aðra herraþjóð ríkja í okkur. Við erum búin að búin með þann kvóta fyrir að eilífu, að mínum að tím. Hver valkosturinn? Núna erum við bara út í bæ og verðum að taka yfir allar þessi lagagerðir. Með aðild, þá færið fulltrúa inn á fundinum og getur reynt að hafa áhrif. En hversu mikil áhrif? Ég bara heldur tínumst.
Við verðum bara smá peðarna í Brussel og við höfum engin áhrif. Ég hef áhyggjur af bindingu Íslands inn í eitthvað bandalag þar sem að rödd okkar hvort hún verði nógu sterk. Það er augljóst að íslenska ríkið mun ekki vera leiðandi í Evrópusambandinu. Hver Íslendingur myndi hafa 20-falt vægi á við hvern þjóðverja, svo dæmis er tekið. En ef við værum eitthvað að brölta í Evrópusambandsþinginu, þá værum við þar með 5 atkvæði af 750. Hvað myndi það vigta? Nákvæmlega ekki neitt. Og staðinn fyrir að menn fari með skriðdrekum yfir álfuna og salli hvern annan niður, að þá er búið að reisa forljótar byggingar í Brussel. Þar koma fulltrúarnir saman og þeir eru settir inn í loftlaus herbyggi þar sem eru óþægilegi stólar, engir gluggar og þau fá labþunnt vont kaffi að drekka og þeim er ekki hleypt út fyrir þeir hafa komist að málamiðlum. Þannig að það er ekki hægt að svínbeygja neitt, það verða allir að taka þátt. Við þurfum að fylgja með sama hætti og nánast öll önnur ríki þær ákvarðanir sem teknar eru inn í þessum reykfylltu bakherbyggjum. En við eigum engan fulltrúðar. Hann er ekki einu sinni fram á ganginum. Veistu hvað hann er? Hann er í byggingu út í bæ í Brussel og deilir það skrifstofurými með Philip Morris sígarettuframleiðandanum. Íslenska ríkið er í nákvæmlega sömu stöðu gagnvart Evrópusambandinu og Philip Morris. Viljum við það? Talandi tóbak og afurðir jarðar snúum okkur að hinu stóra hagsmunamálinu, matnum. Tollar af landbúnaðarvörum hverfa við inngöngu. Það þýðir væntanlega lægra matarverð þegar mann fara að flytja inn ódýrari landbúnaðarvörur frá Evrópu. En störfum í íslenskum matvæla'iðnaði myndi líklega fækka, 5.000 til 8.000 segja bændasamtökin. Við héldum upp í sveit til að heyra í forystusauði bænda og spurðum hann hvað hefði gerst hjá finnskum og sænskum bændum við inngöngu. 45 til 50% tekjusamdráttur við inngöngu sem að skila sér reyndir ekki nema 10% lækkun matarverðs. En síðan mega menn heldur ekki gleyma því að leið opnast 500 milljón manna heimamarkaður fyrir íslenska landbúnaðarafurðir sem að sumir í það minnsta tillitugum segja að séu alveg einstakara gæðum. Já, vissulega geta verið einhver tækifæri en markaðsagangur okkar er líka tryggður í gegnum EES-samninginn til Evrópusambandsins og við höfum ennþá ekki getað fullnýtt þann markaðsagang oft á tíðina. Mjólkurframleiðslan hér á Íslandi yrði fyrir gríðarlegu höggi, bæði smjör og ostaframleiðsla. Þannig að þú segir fyrir þér að allar þessar mjólkurafurðir, osturinn, smjörið, jógúrtinn, skýrið, að það geti farið að detta út vegna samkeppni að utan? Já, stór hluti. Það kann að vera að svínabúin og hænsnabúin myndu leggja blöggbanna við aðild að Evrópusambandinu. Er einhver ástæða til að Ísland sé að framleiða allar þessar tegundir af kjöti? Við framleiðum 50% af matnum okkar og ég held bara þetta alvarlega ástand sem kom upp í haust hafa kennt okkur að það er algjört lágmark að við sem ekki að framleiða 50%. Við þyrftum að framleiða mun meira okkar mat bara til þess að gæta fæðuöryggi þjóðarinnar. En það er fleira sem brennur á fólki. Við höfum þá aðgangað fjármagni í listageiran frá Evrópu. Hefðu listamenn, kvikmyndagerðamenn, fræðimenn, hefðu þeir meiri möguleika á einhvers konar styrkjum? Nei, það er allt nú þegar í EES-samningnum. Væri íslenskum fyrirtækjum heimilt að ráða útlendinga á útlenskum töxtum? Vinnumarkaðurinn er allur kominn, það breytir engu. Mig grunar að Evrópusambandið vilji á endan að komast yfir auðlindir Íslendinga. Það ekki bara fiskveiði auðlindirnar, heldur líka orkuauðlindirnar. Ef það finnist olía vildi svo vel til hérna suður í höfum, eða norður í höfum segi, hvernig dega hana? Staðbundnar auðlindir eru í eigu bara þess ríki sem með þannig fer. Olíuauðlindir Breta eru bresk eign. Finnsku skógarnir eru eign Finna og svo framvegis. Og svo óttast margir báknið. Búsáhaldabyltingin kom ansi miklu til leiðar þegar nokkru þrömmuðu hér niður á Austurvöll og börðu potta. Fjórðavaldi, fjölmiðlarnir, almenningur. Hefur þetta fólk ekki mjög takmarkaða möguleika á að hafa einhverja áhrif á pólitík Evrópusambandsins? Alveg, augljóslega. Já, við séum bara verðum svona lítið krummaskuð einhvers staðar
týnast í einhverju reglu virki hérna. Alltaf mikið bákn. Ég held að í Evrópusambandinu sé töluvert mikill lýðræðishalli. Aðhaldi til að mynda með þingmönnum á Evrópuþinginu ansi lítið. En hér geta menn þó sett ríkisstjórn af, hér geta menn gert búsáhaldabyltingu og svo framvegis. Allt þetta hverfur og það í því felst mikil lýðræðisskerðing. Þetta er að sjálfsögðu ekki tæmandi. Svörin eru fjarrið í einróma og óskýrust í stórumálunum. Bara setja þetta upp, hver eru gallarnir, hver eru kosturnar og þá getum við vegið og metið hvað er hagstæðst. Skalger! Heyrðu, svo langar mig til að biðja núna að skrifa fyrir mig í þessa blokk 5 kosti og 5 galla. Þú getur ekki gert mér þetta. Kostir. Ég get alveg sagt þér það. Persónulega vil ég ekki sjá að fara í þetta Evrópusamband þrátt fyrir sjávarútveginn. Ég er búinn að vinna með þessu núna árum saman. Þessi miðstýrða forræðishyggja sem þannig er. Ég hef enga list á því. Gallana fann hann þó vandræðalaust. Miðstýrð forræðishyggja, Ísland áhrifalaust, missum forræði yfir sjávarauðlindinni. Ragnar var líka í nokkrum vandræðum. Má ekki bara senda þér þetta? Ég þarf að hugsa mig svolítið. Það er alveg hárrétt hjá þér. Ég á ekkert auðvelt með að orða kostina. En sendi síðan listan í tölvupósti. Sameinuð Evrópa er öflugri gagnvart öðrum heimshlutum en völd smáríkja minnka. Hlutdeild í ákvörðunum ESB en valdaafsal á mörgum sviðum. Bætum íslenska löggjöf á mörgum sviðum en margar ESB-reglur henta ekki. Landbúnaðarvörur gætu lækkað í verði en afnám tollverndar mun valda miklu atvinnuleysi í sveitum og bæjum. Lægri vextir og minni gengisveiflur með evru en gengi evru hentar íslenskum hagsmunum afar illa. Kostir og gallar runnu hins vegar fyrirhafna lítið upp úr Eiríki. Byrjum á göllum. Fjarlægt bákn, of mikið skrifræði, samræmingarárátta, ógn við þjóðernið, vandi í sjávarútvegi. Kostir, aukin áhrif, evran, meira lýðræði, ódýrari matur, aukin völd á alþjóðavettvangi. Haraldi bónda var skemmt þegar hann var beðinn kosti, spurði hvort hann mætti ekki hringi í vin, en lét sér svo hafa það hjálpalaust. Það byrjaði að skrifa betra yfir. Lægri viðskiptakostnaður, meiri stöðugleiki, virkari samkeppni, minni fákeppni, lægri fjármagnskostnaður. Gallar, hrun landbúnaðar, framsal fullveldis, stjórn fjarlægist, framsal auðlindanýtingar og 180.000 nýjir skriffinnar í vinnu. Jæja, erum við þá einhverju nær? Mörgu er ósvarað og í sumum málum tala menn út og suður. Einfallega vegna þess að sumum spurningum er bara ekki hægt að svara nema við beinlínis setjumst niður við samningaborðið. Það þarf bara að vita fyrst hvernig allur pakkin er og svo er þetta svona ákveða sig. Ég er alveg opinn fyrir því að byrja samningaviðræður og sjá bara þetta sem við fáum og síðan bara kýst þjóðin. Ég finnst það eiginlega það sem við ætlum að gera. Ég er á móti fyrir ég veit hvað við fáum út úr því. Þannig að þú vilt að við setjumst niður við samningaborðið og tékkum á þessu? Það er bara verður. Hvað gætu aðildarviðræður kostað í peningum og mannafla? Ég þarf nú kannski ekki að slá á það einhverju tölu en við getum kannski borið þetta saman við framboðið til öryggisráðsins. Þetta er hugsanlega svipað á umfangi. Nú hefur fólk fjölmargar spurningar sem er ekkert hægt að svara fyrir en við samningaborðið. Myndum við tapa einhverju á því að fara einfallega að senda hóp þarna út? Ég vil ekki sjá okkur festast í því neti því að staðreyndin er svo að þegar inn í þetta net er komið þá þýðir yfirleitt ekkert að segja nei. En Norðmenn gerðu það? Já, en þeir eru bara láttir kjósa aftur og aftur. Það er eins og að tap fólkið í aðildarviðræðunum fyrir stjórnmálamennina því að þar með eru þeir búnir að glata málinu úr eigin höndum því að þá gerir almenningur auðvitað kröfum að fá að kjósa samningin. En finnst þér ekki að við ættum að tékka bara á því hvað við getum fengið? Nei, við þurfum ekki að tékka á því. Við vitum alveg nógu mikil við fáum ekki þessa súperaðild sem okkur dreymir Til hvers að vera að standa í því ef að er ljóst fyrirfram að svari verði nei? Það var sagt hér þegar við gerðum EES-samningin að við hefum fengið allt fyrir ekkert. Það var svona uppsláttur í Morgunblaðinu, allt fyrir ekkert. Þetta er einhver verstu öfugmæli í stjórnmálasögu landsins. Við samþykktum allt en við fengum ekki neitt. Það er staða Íslands í dag. Hugsið ykkur að Evrópusambandið þarf ekki einu sinni að taka tillit til okkar sjónarmiða en við fylgjum reglu þeirra.
með sama hætti og íbúar annarra ríkja. Hvers konar fullveldi er þetta?